quadru cù i carotti. Pà fà un quadru cù i carotti, ti ci voli un bichjeru d'acqua, i pinneddi, una mina, a pittura da l'acquaredda, a carta da disegnu. Cù a mina, disegna carotti annantu à un fogliu. Si faci cum'è un mazzulu, senza sminticassi di i casci. Ammoglia u fogliu cù u pinneddu. Fà una paletta annantu à un pezzu di carta. Mischjendu ogni culori sceltu cù appena d'acqua. Pigni i carotti cum'è t'appari, arancinu, turchinu, viulettu, giaddu. I casci poni essa verdi, cù parechji sfumaturi. Basta d'avè l'imaginazioni. Si pò ancu pitturà u fogliu. Avà tocca à tè.